Rhywbeth dda a chroeso I Sgorio. Gol y mis sydd I ddod yn y man, ond fe ddechreuon ni wrth longyfarch y seintiau newydd ar ôl I nhw sicrhau eu lle yng Nghyngres Ewropa ar ôl trechu Penybont dros 2 gymal yn y rownd rhagbrofol olaf. Bydd y seintiau'n wynebu Fiorentina, Dewgarden, Astana, Shamrock Rovers, Panathinaikos a Teliau yn ei hymddangosiad cyntaf eriod yn un o brif gystadlaethau Ewrop ar gemau rheini I ddechrau y mis Hydref. Ond yn ôl at uwch gyngrau'r Cymru am nawr, ac wedi 4 gêm, roedd 4 tîm yn hafal ar bwyntiau ar y brig ac heb golli gêm. Hwlffordd oedd un o rheini ac yma yn ei cartref dros dro yng Nghaerfyrddin roedden nhw'n croesawu'r dre newydd nos Wener. Mae Dôl y Bont cartre arferol Hwlffordd yn cael Cai 4G newydd synthetig. Dyna pam bod Hwlffordd yn chwarae gartra oddi cartra os dymunwch chi. Jacob Owen ath I lawr yn y dacl. Mi oedd hwnna'n dacl nerthol ar Jacob Owen. Cerdyn melyn, wel, Zeli Ishmael. Wel, mi oedd hwnna'n gwbl fwriadol gan Zeli Ishmael. Rwan cyfle am y gwrth ymosodiad Owain Jones. Mae Swindell yn mynd yn ôl at I linell Jones. Jones ar ergyd mi oedd angen yr arbediad gan Swindell. Owain Jones dechrau gêm gynta'r tymor hwn. Wel, mi ein ongl dyn, ond just gosod y bel ar I droed chwith a mi oedd angen hwnna mynd I fewn yn doedd. Ce gornel gynta Hwlffordd o'r hanner gynta. Sutton oedd yna. Yr cliriad o mae'n tasgu at Ben Guest. Dwi'n tad yma rediad gan Zeli Ishmael. Guest hefo Ishmael wedi gweld bod y golwr oddi ar I linell. Yn taro'r trawd Zach Jones wedi giro. Am gynnig gan Zeli Ishmael. Ond mi welodd fod Zach Jones oddi ar I linell. Owen ar greisiad a Lee Jenkins yn codi yn uwch na neb. Ac ar sail y chwarter awr ola, fedrwch chi'n deud nad ydi Hwlffordd yn heiddi honna. 10 blwydd hapus, Lee Jenkins yn dathlu I drydydd pen blwydd ar hugian a'i gôl gynta y tymor hon. Owen. Hwna'n un da at y postyn gosa, yn yr ergyd yn dod I rawn gan Iori Humphreys. Dyma'r ergyd gan Humphreys. Ac yna Owain Jones ar sodliad. Swindell, mae 'na 5 munud. Mae 'na 5 munud yn cael ei ychwanegu. Gan cael ei ddangos gan y bedwerydd swyddog Ben Williams. Cerdyn coch I Zeli Ishmael, 2 gerdyn melyn. A mae Zeli Ishmael. Mae di gadael I dîm, mae di gadael I hun I lawr, mae di gadael I reolwr I lawr, mae di gadael I dîm I lawr. Dyma'r digwyddiad I fyny efo Owen. Ar Ben Elin. Dim amheuaeth o gwbl. Wel, mae yna rwan yn tydi I Hwlffordd. I gymryd mantais Jenkins ar y peniad, mae'n disgyn I Amon yn taro'r drawst. Ben Amon. Wel, Zeli Ishmael wedi taro'r trawst y pen ar at y bôn ar ergyd. Arbediad gan Alex Swindell, ond Ben Amon. Cyffyrddiad godidog gan Ben Amon. Jacob Owen un uchel y tro hwn. Shane Sutton oedd yma. Walters yna. Walters ar peniad ac I gefn y rwyd. A Iori Humphreys. 6 munud I fewn i'r ail hanner. A mae Hwlffordd ymhellach ar y blaen. Walters ar peniad a Humphreys y symudiad I gyrraedd y bêl cyn Oli Sharp. A Iori Humphreys tasg hawdd ar dathlu wedi ymarfer. Hwlffordd 2, y dre newydd dim. Walters, pas hyfryd at Ricky Watts. Watts at Owain Jones. Chaiff o fydd gôl haws gydol I yrfa Owain Jones. Ail
gôl Jones y tymor hwn. Fo sgoriodd y gôl fuddigol yng Caernarfon. Mae di sgorio ail y drydedd I Hwlffordd. Pas felys gan Greg Walters. Ricky Watts. Mor anhunanol. Tair I ddim. Flint yn ddiogel. Bili ac Owain, na I ddod at y gêm yn y man, ond gynta, Lee Jenkins. Penfroedd apus. Diolch ti, diolch. Ffordd perffaith I ddathlu buddugoliaeth arall I Hwlffordd. O ie, bwysig nawr gyda'r tîm ffont heno, a neis cael y gôl fyd I heb y tîm mas. Dathlu heno, parti penblwydd gyda'r tîm? Man y man nawr, ie. Man y man rôl ni. Rai, Owain, fi'n nhw gael sy'n canu penblwydd apus I lyd. O, dim diolch, dim diolch. Roedd y Bala a Penybont yn dechrau'r penwythnos yn hafal ar y bwyntiau ar gopa'r cyngred. Y ddau dîm heb golli ac ond wedi ildio un gôl yr un mewn 4 gêm. Nathan Burke yn rhoi'r arwydd, y taro'r bel yn lletraws. Nathan Pete, dynodd y bel I lawr. Gofyn am lawio yn erbyn Clayton Green. I'r bel ddim yn glir eto. Lloyd yn llithro, ond yn codi! Ac yn canfod cefn y rwyd! Kieran Lloyd efo'i gôl gynta i'r Bala. A wneith am sgorio, gôl well na honna drwy'r tymor. A mae'r tîm cartra ar y blaen. George Newell, yn ymladd. Efo Miles Davies yn y bryd, a Davies i'r llawr. Yn honni bod Newell wedi ddalo efo'i fraich. A Newell wedi gythruddo yn brysio nôl ac yn trio gwthio Miles Davies oddi ar y cae ac yn sydyn mae wedi mynd yn fler ar faes tegid. A Newell yn gweld Cerdyn Melyn yn y pen draw. O Coch, mae'n gerdyn Coch yn y pen draw I George Newell a mae'r Bala I lawr I 10 dyn. Miles Davies ar draws y cae. Canfod cyn Owen. Owen, teg at y postyn cefn. Venables yn ddisgwyl amdani. Pritchard! Heibio'r postyn. Ac oedd Gabe Kirkhoff yn sefyll yn o bron ar linell y gôl yn methu cael ei droed ati. Ni'n ddofn I mewn i'r amser am anafiadau ar ddiwedd yr hanner cynta. Penybont yn ymosod unwaith eto. Dan Jeffries. Jeffries o bell! Yr ail gyfla! A Gabe Kirkhoff yn codi'r bel dros y bar. Dihangfa enfawr i'r tîm cartra. Clayton Green, erwa o le ar yr ochr chwith yma. Owen tu allan iddo fo. Owen yn torri tu mewn. Croesia tuag at y postyn Ken Venables yn tynnu'r bel yn ôl. A James Kroll oedd yno. Newydd oedd ymlaen, mae'r eilydd. Ac ar ôl 5 munud o'r ail hanner, mae Penybont wedi taro nôl. Cyn Owen, wedi mynd ar draws I gymryd y gig gornel. Cymannu'r bel I mewn tuag at y cwrt bach. Yr ergyd, oedd I ar y postyn! A Clayton Green oedd yno, yn y lle iawn, ar yr amser iawn, I sgorio I gôl gyntaf I Penybont. Do na ddim cam sefyll. Bel I ddisgyn I Samba Badiana. Croeso Badiana, peniad Malkin! A nachi arbediad gan Adam Shibek ar I bostyn agosa. A fe nath Malkin bob dim yn gywir. You won't score many easier than that in your career. No, I was just hoping I wasn't offside. I just thought I'd run off to the corner and make it look like I wasn't because I wasn't sure. But obviously Louis hooked them back in, hit the post, and I was just there to tap it in. So happy days. Fel Hwlffordd, y Bala a Penybont doedd Met Caerdydd heb golli yn eu 4 gêm agoriadol. Roedden nhw'n dychwelyd i'r Oval ble gollon nhw o 2-0 yn rownd gynderfynol gem ail gyfle Ewrop nôl ym mis Mai. Dixon Kabongo lawr y lein at Lewis Rees. Nôl at Kabongo a Adam Rosgrod I mesur yr hediad yn dda. A sylwch ar y lles gan CJ Craven ar ergyd. Oedd hi'n rhy agos at Stephen McMullen. Ond fe gafodd CJ Craven gymaint o le yn fanna. Neb o amddiffynwyr Caernarfon wedi ddilyn o.
Gig gornel gan Reynolds dros ben y golwr a peniad rydd i Matt Chubb sy'n rhoi Met Caerdydd ar y blaen wedi 6 munud. Chwarae clyfar yn y cwrt yn fanna. Adam Rosgro ar bloc ar yr amddiffynwr. Digon cynnil ar dyfarnwr yn caniatáu'r gol. Reynolds y tafliad hir ar bêl yn syrthio Joel Edwards ar y foli. A dwi'n meddwl bod honna di cosi'r postyn. Cynnig da gan y cefnwr chwith. Cybongo lawr y lein, Sears yn ond, cyffyrddiad yn llac. Ar bêl yn ôl gan yr ymwelwyr. Rosgro lawr y canol, a mae CJ Craven yn rhydd unwaith eto, ond Rosgro yn oedi. A lle mae hon yn syrthio, Craven ar cynnig acrobataidd. Wel, cefnwr de oedd hwn tan yn ddiweddar. Mae di dangos heddiw fod ganddo fo y gallu ymosodol hefyd, mor agos gan CJ Craven. Morgan Owen yn dwy'n y bêl yn ôl i Caernarfon. Sodliad yn un hyfryd gan Joe Fo. A Williams a Gosset yn cyfuno'n dda am symudiad da di hwn gan Caernarfon. Louis Lloyd i fewn i'r cwrt. A Lloyd yn cael ei dynnu'r llawr gan Cybongo. Ac mae'n gic o'r smotyn i Caernarfon. Wel, oedd y symudiad yn heiddi rhywbeth ar ei diwedd hi. A Louis Lloyd yn twyllo'r amddiffynwr. A cyfle i'r Cofis union i'r sgôr. Chydig llai na 20 munud wedi chwarae. Louis Lloyd yn erbyn Alex Lang. Lloyd yn chwipio'r bêl i'r gornel isa ac yn sgorio i gol gynta y tymor yma. Caernarfon 1, Met Caerdydd 1. Evans yn ei gadael i Rhys at y postyn pella. Peniad allan mond at Matt Chubb. Chubb at Reynolds. Reynolds y cyffyrddiad ac yn gosod y bêl yn gelfydd i'r gornel isa. A Ryan Reynolds yn sgorio eto. 4edd gol mewn 6 gêm ers ymuno a Met Caerdydd. Mae di setlo'n sydyn yn y brif ddinas. Downey at Steph Edwards. Gwneud i ymddangosiad cynta i Caernarfon heddiw. Zach Clark. Clark yn gry. Y bêl i fewn i'r canol. O, mae heibio i pawb. Heibio i'r postyn hefyd. Di ddim i fod i'r Cofis heddiw yma. Pnawn i'w anghofio ar yr ofal. A Met Caerdydd yn dal heb golli y tymor yma. Do nath Chubb giro hi o back post oedd y basio fi. She gave me touch inside and she's ffeindio'r cornel pella. Just neud siŵr oedd y keeper methu gael hi. I wneud beth da ni eisiau wneud fel tîm blwyddyn yma, mae'n bwysig da ni dod i'r llefel fel un a gael 3 pwynt. Ar ôl cael ei benodi'n rheolwr newydd Connah yr wythnos diwethaf, nath Billy Painter fwynhau y dechrau perffaith i'w gyfnod wrth y lliw gyda'r nomadiad ar ôl ennill darbu Sir y Flint ddydd Llun diwethaf. Dyw Llansawel yn sicr heb gael dechrau perffaith i'w tymor nhw, ac roedd tîm Andy Dyer yn dal i aros am ei pwynt cyntaf cyn croesawu Connah b'nawn Sadwrn. Disney yn cynnig i hun. Bas ymlaen at Bowen, a mae Bowen yn gyflym. Bowen mewn i'r cwrt Cosby! A Bowen yn sgorio i Llansawel. Y bas ymlaen yn wych gan Jasper Payne. Yn hollti amddiffyn Connah ac ar ei drod chwith ergyd nerthol yn curo George Radcliffe yn y gol. Allan mae'n mynd at Poole. Pwysau'n cynyddu ar amddiffyn. Llansawel, Disney. Disney yn crymanu'r bêl mewn y peniad lawr. A mae wedi croesi'r llinell. Ydi wir. Mwandwe yn derbyn y llongyfarchiadau. Peniad lawr gan Mwandwe. Oedd hi ar y postyn. Rhys Wilson yn y gol yn cygafel ynddi. Ond cynnyrthwydd y dyfarnwr yn dweud ei bod hi wedi croesi'r llinell. Ac i ni'n gyfartal yma. Llansawel 1, Connah 1, 12 munud wedi chwarae. Chwarae am y neddgar gan Connah, sodliad hyfryd. Edwards! O, gwaith amddiffynol gwych, ond mae'n gic o'r smotyn. Y drosedd gan Rhys Wilson a'r John Disney yn arwain at gic o'r smotyn. Mae Rhys Wilson yn methu credu'r peth.
Y soddiad gan Kenny yn y lle cyntaf, yr ergyd gan Noah Edwards. Ond yna, wrth i Disney do mewn, yn cael ei lorio, meddai Alex McInch. A Disney sy'n cael y cyfle o'r smotyn. Disney i'r gorner isa, a mae Connah ar y blaen am y tro cyntaf yn y gêm. I ni wedi chwarae 4 munud yn yr ail hanner. Y capten yn rhwydo o'r smotyn. Gwaith taclus gan Kenny at Disney, ni sgiboi allan at Poole. Poole tu fewn, Aaron Williams! A Williams yn rhwydo'r drydydd. A ni wedi cael 2 gôl mewn 2 funud i Connah yn troi am ddiffyn yn ymosod mewn chwinciad ac am bas gan y capten John Disney. A fydd y llifddorau yn agor nawr yn erbyn Llansawel. Hir dros ben yr amddiffyn. Rhys Wilson yn oedi am ychydig. Cyfle fan hyn i Rhys Hughes. A Hughes yn rhwydo y camgymeriad yn un erchyll gan Rhys Wilson yn y gôl i Llansawel. 1 pêl uniongyrchol dros yr amddiffyn. Wilson yn penderfynu penio yn y pen draw, ond yn syth at Rhys Hughes. Bas ymlaen o'r cefn, dim cam sefyll yn erbyn Ben Ma. Berry, a mae yn 5 nawr. 2 o'r eilyddion yn cyfuno. Bas hir o'r cefn yn rhyddhau Ben Ma'r. A'i bas yn sgwar ar draws y cwrt bach. A Tyler Berry yn rhwydo heibio i Rhys Wilson. Mae'n anodd iawn i Andy Dyer a Llansawel. In games, scenarios will happen like that when we go a goal down against the run of play. But it was more the reaction I was pleased of from my players. They didn't drop their heads. We still had belief that keep playing the same way and to create numerous chances, sticking 5 away. It's another win on the road. 4 gêm, 4 colled a dim pwyntiau i'r Flint ers ei dyrchafiad, ond roedd Carfan Lee Fowler ar daith i'r Bari bnawn Sadwrn. Clwb arall oedd eto i ennill gêm gyngred y tymor hwn. Y gorwedd yn mynd holl ffordd nôl at y golwr. Margetson, dan bwysau, Jake Phillips. Phillips yn llwyddo i gael y bil. A Jonsian yn nawr ar gol yno. Yn agored i Josh Jones. Roedd ymwelwyr ar y blaen. Mae Barry'n trio chwarae allan o'r cefn. O'r pwysau normod, Jake Phillips ar gwaith da i ddwyn y bil. A geith Josh Jones ddim cyfle gwell i sgorio na hynna. Y bas yn erbyn i hir. Jonsian ddim yn cam sefyll. Mae'r bil heibio i Armstrong. Margetson methu a chadw ddi mas. Jonsian yn rhwydo ymestyn mantes y Flint. Gwaith da gan Jonsian i godi'r bêl dros y golwr. Margetson methu ac arbed hwnna ar y llinell. Mae 2 yn aros yn y cwrt mewn melyn. Pres tu fas. George sy'n cyrraedd y Pennod ar draws gig y gol at Ian Owen. Lambert allan am gic gornel. Ffodus bod neb wedi cael ei nafu yn fyna. Albert allan at Wilmot. Wilmot o apelio am lawio. Ac mae hi yn gic o'r smotyn. A croesiad gan Wilmot. Cael ei lawio gan Burke. Patton yn sgorio prwthos betha. Lawr y canol i Dor Rwyd. A be bynnag wedodd Steve Jenkins ar hanner. Mae'r Barry wedi ymateb. Wilmot. Snaith ar peniad! Snaith ar gol! Ambeniad cryf gan yr eilydd. A mae'r gêm wedi trawsnewid yn llwyr. Jake Phillips. Jake Phillips y cysgu yn fyna. A Hulbert a cyfle i roi'r Barry ar y blaen. Ond o 2 gol tu ôl. Mae Oli Hulbert. A'i ail gol tymor yma.
cyntaf nawr yma. George, Snaith, Pennod i nôl at Patton. Patton yn mynd am gol ac oedd angen arbediad da ar Jack Flint. Mae'r ail hanner yma wedi bod dan reolaeth y bari yn llwyr. Wilmot. George yn mynd lawr i benni honna. Elliot Richards y cyfle cynta i'r eilydd yn rhoi mas at Schwank. Un o'n newyddion eraill. Oddi ar y trawst. Y bari yn edrych i selio'r fuddugoliaeth. Everyone's over the moon. Yeah, absolutely buzzing, especially given the first half we had today. I think it was needed. We've been good in games, but we haven't got the results we wanted. I think today we all knew we needed the 3 points, and yeah, we've come away, so incredibly pleased. Y Bala'n baglu tra bod y triawd o'r de yn aros yn hafal ar y brig. A'r pen arall i'r tabl, mae'r ddau glwb newydd yn parhau i ddisgwyl am 'u pwynt cyntaf ers eu dyrchafiad. Nesa rwan, gol y mis. Tymor, mynd yn hir, chwilio am Josh Jones. Bel yn cyrraedd Jones. Jones ar ergyd dros Alex Lang ac i mewn i gefn y rwyd. Jones, Bel tuag at post yn pella, mae Tymor'n clirio. Rosgro, Cabongo, cyfle mergyd fan Dixon Cabongo. A mae Dixon Cabongo yn rhoi ti yng ngornel isa'r rwyd. Diffriad gan Gammond, gol. Nawr te, cyfle o gydio! Oedd honna yn gampus. Oedd honna yn hollol gampus. Jones, Vincent yn aros yn y canol, Rhys yno hefyd. At Reynolds, mae'n gwybod, Reynolds! Am gol, am ddechrau Met Caerdydd yn y gêm yma. A'r chwaraewr newydd, sy'n symud o Penybont, sy'n cael y gol. Iwan Lewis. Lewis at y postyn pella, mae Evans yn disgwyl amdani. Ar Bale at Owen! O, gwych! John Owen! Gol gampus gan y blaenwr! Aaron Williams ar ochr y dy, os na gyfle. Sharp. Cael ei daro lawr fyna, mae dal yn rhydd ac Aaron Williams ar y foli ac am gol! Aaron Williams yn sgorio'i gol gynta yn y gyngred y tymor hwn yn syth i'r gornel isa. Dyna ni am heno, ac mae cyfnod rhwngwladol cynta'r tymor wedi cyrraedd. Nos Iau am 10 fydd na rhaglen rhagolwg yn edrych mlaen at gemau cynta Craig Bellamy wrth y lliw. Yna nos Wener, Cymru yn erbyn Twrci. Gêm agoriadol cyngrair y cenhedloedd yn fyw ar S4C o Stadiwm Dinas Caerdydd am 20 munud wedi 7. A'r ail gêm oddi cartref yn erbyn Montenegro hefyd yn fyw nos Lun nesaf. Rhwng y gemau rheini, byddwn ni yng nghoedlan y parc Pnawn Sadwrn ar gyfer y gêm gyngrair rhwng Aberystwyth a'r Flint. Ac fe fyddwn ni nôl nos Lun gyda'r holl uchafbwyntiau, digon o bêl-drod i ddod ar eich cyfer chi felly. Ond tan hynny, nos da.